เยอะยี่ดังเนี่ยด้านเราวิจัยยี่ปอเนี่ยด้านเราลู่ฉีตัวเปล่าเนี่ยจงแต่ถ้าโดยจงเนี่ยซื้อตัวหนึ่งจะจงมีพงยืดจงลงตัวตู่จงเชื่อว่าลู่เชื่อนอตัวดักหลอนจีในเชดเนี่ยจะโฉบโฉบจวนอ่ะเทียไอ้สิ่งนู้นนอเรากุ้มว่าตัวไอ้เจ้าชั้นชิวให้เจ้าเก็บพลังเกียร์ให้เจ้าเก็บเนื้อซีเกี่ยวชิลู่อยู่ดักหลอนถ้าพูดด้วยเชดต้องลงกองเกลอเจ้าแล้วลู่จะเล่นยังจะมันซีถ้าชิคุตอนเดินลงเลยเอาไปยังนู่นนอสิ่งกูตุขังนอเราก็จะช่วยสิ่งนั่งเทียไอ้เมื่อจีดเขาถั่วเทียเจ้ากูจะมอกาจะเจอถ้าชิคุมอถ้าด้วยเชดต้องลงเทียไอ้เจ้ากูถ้าตัวจงในจ่าเราถ้าในจะเนื้อจะซีจะพงจะยืดส่วนส่วนตัวแล้วจะลู่สิบุตรกูเทียไอ้เป้ไม่ใช่จอมลงสิรินักกันหรอเจ้าตัวจะเล่นยังถอนเดินยัดตัวลู่จ่อจะเฉาเมื่อยใหญ่ยี่เทียด้านนั่นเจ้าเล่นเดินตัวใหญ่ยี่นอนมาลู่ชี้เหอถอนตัวมีเยอะตัวด้านลงนอตัวหม้อเจ้าตัวด้านลงนอนอยากของมันนั่นยังท่าจะเล่นเดินก็อ้อเลยก็เป้ลิ่งเจ้าตัวใหญ่ยี่เทียตัวหม้อนอนก็ตัวหม้อลู่นั่งเตาท่าจะเล่นเดินเปล่าจะลิ่งเดินเจ้าต่อการเดินตัวด้านลงนอตัวมันนั่นยังท่าจะเล่นเกาจีก็ตัวลิ่งแต่สิ่งนี้ตัวลูกจะลูกยังถอนเดินน่าจะเลิกจะเก่งเกินเท่าเกินเดินเลยยังจีมัวเลยจะช่วยนี้ตัวยามบ้านนู้นนี้ตัวยาต่อเชียสิ่งที่ยังเงียบนู้นว่าเรียกว่าเต้เนี่ยตัวเต้เนี่ยตัวเลียนตัวเต้เนี่ยตัวหายจงหายชัวร์ซื้อจะถอนนอนอยู่มันหุ่นยังท่าจะเลียนเดินกบเล่ากบจะลูกยังซื้อจะอยากจู่ต้นเทียบป้อนใหญ่อยู่อ่ะอาจจะเลียนเดินป้อนใหญ่เลยอยากต้นมันเทียบสีเลยมืออยู่อ่ะเทียอาจจะเนี่ยเท่าชาของเดินตัวต่อเต้ถอยอยู่มันหุ่นยังท่าจะเลียนเดินกบยี่กบจะลูกยังใหญ่ตัวนั่งกบลูกยังเลยเจเลยยังมองหูอันเดาเหล่าเทียนก็เหล่าเหลือซื้อเทียนตอนนั้นตัวใหญ่ยี่นอนตัวอยู่ตัวด้านล่างนั่นตัวหม้อมูเตาท่าจะเลี้ยเพราะชุดที่ส่งเดอเทียนตัวใหญ่ยี่นอนนอนมันก็เต็มมือยืมมือลีอีตัวมีหนวดเลยเทียนนั่นเออแต่ฉันจะเล่นเดอตัวใหญ่ยี่เทียนตัวหม้อนอนนอนมันก็ใช้ยอนซ้อกันเกาเลยเทียนถ้าตัวใหญ่ยี่นอนตัวอยู่ตัวหม้อนอนเจ้าตัวใหญ่ยี่ก็มันต้องยังท่าจะเกาจีกับตัวลี่ส่งจะละจ้าจะถอดตัวด้านล่างนั่นล็อตเตี้ยลัวเกาจีกับตัวลี่ส่งเดอเจ้าตัวใหญ่ยี่นอนตาต่อมันต้องยังนั่งเกาลู่ส่งเลยนั่งเกาอีส่งซื้อนั่นเออเจ้าก็ยัยตัวตาต่อจะจงเจ้าเทียก็ยัยตัวตาต่อปอปอตาเทนดาวิธีขอเนี่ยตัวลูกจะเล่นยงถังเดอเป็นมงนอมายาเตียโยปอนเนี่ยจะเล่นดอกเป้าชิ่งเดอจีนยังเฉาโตกะลิเกใจยังเฉาโตเกใจมงอย่างนั้นเราอยู่จีเป้าเลยจะเตียนนั่งเลยเป็นนั่งอ้วนนอซื้ออยู่เป้าชิ่งเป้าชัวร์เลยเทียเจ้าตัวน้อยเจ้าตัวด้านเรานอเทียตัวมุนเชียตัวตัวปอนเนี่ยเจ้าตัวน้อยตัวด้านเรานอจะเจอมีโยปอนเนี่ยนั่นเด้อเจ้าตัวตัวด้านเรานอมีโยตัวตัวปอนเนี่ยรอโลนะเจ้าเนี่ยเราตัวด้านเราเลยเจนังนะเจ้ากูยังเจนังจะเจอที่ซื้อในจุดสั่งนังเราเลยจุดกึ่งตีนเราก็ชิมเรื่องตื่นเลยที่โลเจ้าตัวน้อยจะเลยชิบปอกก้าวหลังตื่นเลยจะเที่ยวมัวหวาตัวใหญ่ยี่นอนนั่นเออเจ้าเที่ยวกับตัวใหญ่ยี่นอนมัวป้าว่าตัวตุ้ยพิล่าเลยตัวตุ้ยเปกัวเนี่ยเรียนเด็กตัวด้านเรานั่นตาเจ้าตัวน้อยเลยที่เรื่องการเรียนการเจอตัวมัวทอจะเรียนเด็กตัวใหญ่ยี่นอนเราตัวน้อยตัวใหญ่ยี่นอนชิบปอกก้าวยี่จ้าตื่นเลยเที่ยววิ่งเข้าอยู่ตีเจนังซื้อเนี่ยเดียวชิบป้าเราอยู่ชิบโตอยู่ชิบมัวเรื่องตื่นเลยเจ้าตัวน้อยตัวใหญ่ยี่น้อยที่เรียนลังโตแล้วให้เตียเจ้าตัวใหญ่ยี่น้อยมาลีหมูป้าอุตุตุเปกัวเลยยังหมูตุตุพิลานตาเนอะเจ้าตัวน้อยจะเลือกที่เรียนต้องบ้าช่องบ้ากอเลยยังหูปลีตาเลยนะเป็ดตากีเนอะจะเลี้ยงบ้าหมูช่องจะรู้เชื่อแล้วหมูช่องน้อยน้ำมันยันตัวยันตัวเถ้าอู้เนอะน้ำมาจะเรียนแต่ตัวด้านลงน้องตัวปอนเนี่ยมาลีอยู่เด็ดๆกังก็ยังหมูเรียนเนอะอีนี่ตาชูเก๋เทนดาเจ้าตัวน้อยเราตอนนั้นจานแต่เล่นจริงจ่อช่องจ่อกอเลยเทนดาแล้วยังแต่หูปลีตาเป็ดตากีซื้อเจก่อนบ้าหมูช่องเทียเจ้าตัวน้อยจะเลือกหูปลีตาเป็ดตากีจะเลือกจ่อชี้เขาเด้เขาเจอจะเลือกจ่อมั่มบ้าลองมุดที่จ่อเก่าอีก่อมองตาชูดวนเถอะน้อเด้อจะเลือกมาเลี้ยเต้าเสือเก๋เป็ดตัวมุดตัวป้อนได้จะนึ่งจานอเราพูดได้ด้านเราเลยจะเนี่ยตายจีนอจะรู้เชื่อหรือตัวมุดจะเลือกก็เขาเด้เขาเจอกันก่อนได้ยังเขาเด้เขาเจออีนู่นเด้อจียังก็เขาเจอตัวยาเกาหลีจะเลยยังมั่วลียังจะรู้เชื่อเถอะน้อมาเลี้ยจำบัวที่ชี้ตัวมุดช่องซื้อยังชิมว่าเชยอยู่เท่าลีน้อเด้อจะเลี้ยงเต็มบัวที่ชีดอกเป็ดเป็ดจอนอจะเหนียดเทศสีเลี้ยงบ้าตองบัวจะเลี้ยงหมันเต็มบัวตัวของกัวเจมาเลี้ยงตามบัวตัวเก๋เจชีตือเอเดเอเจอจะชีปังอาขงเจตุ้มตัวป้อนด่านเหนียดตายเหยียดสีนอซึ่งตาจะรู้เชื่อเลยตุ้มซอดอนด่าเจที่ยาจีมองเลยจ้วงมองชงตู้เลยนั่นเออจะถอดเลยตุ้มซอดอนด่านเหนียดตายเทียดสีเจหลานเหนียดตายเทียดสียังไงพลอนอต่อเทียจะเลี้ยงชีเซาเดเซาเจอจนเด็กเขาจ้องเธอเทียจนเรามองการนอนเหนียดตายเหยียดสีอาปลอมหมอเขาเจ๋อเท่เจ๋อเขาได้เขาเจ๋ออีนู่นเด้อเท่เจ๋อเดี๋ยวเขาได้เขาเจ๋อดีจะหลอกเขาลูกเนี่ยจอมมันเด้อเจ๋อตาต่อชัวร์ลินเด้ออ้อตัวเนี่ยสีเท่าตัวไม่กงเจ๋อเท่จะชัวร์เขาไปเจอซื้อหอเนี่ยลินเด้อตัวใหญ่ยี่นอตัวหมอตัวพิล่านอเทียเนี่ยลินเด้อตัวก้นย่าเนี่ยแต่งชัวร์ละมุดโตตุนโตโวนอเจ๋อจ้อตุนใส่หลวนอเสื้อเจ๋อเขาได้เขาเจ๋อเจ๋อเขาโก้แต่จอลินเด้อ
真就都真用同道的嘛，来做给我冲我搞的嘛，来用去，还做点半年技能的哒。一个月都半年了，那个月就到好的天了呢。这给都没冲我搞领导，就要到好的天来去把好的好教领导。反正领导的都半年要到多久嘛，就那么肉干的都自己下。我在讨论一路中老就讲到都自己好的好教做多天了呢。一到那就来讲我好教，接到那就我高教咯，就来全部靠桥背了呢。nhớ đầu lúc chơi lúc thằng tớ là nhớ đầu lúc chơi lúc chọn tớ nó mà lấy những chuyện tàu mà phải phá tới tớ lên ta nhớ nhớ đầu bó thì tớ phải dùng sức chơi à nhớ tớ tên nhớ tăng cho à tên nhớ tăng cho mùa cả chỉ lưu lý nhớ đầu họ vào hậu chế phù tên nhớ châu tên cho là một tớ có bỏ kế chỉ là lưu nhớ đầu vào hậu chế và hậu lưu mùa lò sư à đầu đầu tên dùng là lấy những ba tên nhớ trả tớ cho là một trâu trong đó cho trả nên tôm lông chống lông cò tôm lông thả chống thả cò nên đây khi thả cho khẳng tôm đầu giống thiên nữa nhớ được lúc xưa nó chạy tụi nhà đã lâu nó theo tụi đã lâu nó mà có chở cân cầu lên lợi thì tụi nhà đã lâu theo tụi đã lâu nó chạy cỡ tông một bự đâu tụi nhà đã lâu lúc xa nó nữa chạy tổng nó chạy nhớ được lúc chạy lúc trong thòng tới chạy bé mong nó mà ôi chạy mà yên một tí lúc xưa ta chạy chở chỗ lúc trong mê tí chỉ tao thả đi thia tên thằng tôn mong chống lòng cỏ là nhớ cho chống chạy chỉ tao kể bùa chờ bự li nó nữa chạy cỡ giống gần thấy ở xa một lý cha là nhớ dân ý nhà trong đội giống ý phụ nạ tê chạy tờ tên nhớ à cái và sĩ tàu tên đã sử dụng chỉ một chờ bự đi thì lấy to thả chống thả có để tiền mà lấy bọn tàu cho họ à mà lấy tàu bự sư thì thằng nó cho tôi vậy gì nó là có chờ cần cầu tôi vậy gì nó nhưng to chỉ tàu đi thế luôn thì tôi vậy gì nó chờ lòng một chia chờ bự nữa nè thì chờ lòng một sát sâu nhớ tôi không cha chờ lòng một bỏ thì ô tôi đã lâu nó thì tôi đã lâu thế nhà tài chúa là tàu bự cho họ lợi thì sát sao thế chờ tôi vậy gì nó chỉ lòng một xí nữa tôi đã lâu nó ít xa là một bự đồng tử nữa nè thế thầu tôi là một bư đông đỡ chạy lấy chồng cho cháu rồi ta do là ta thế thứ bư bư là một sợi tam mon đỡ chạy thầu nó trả lời tiếng gọi lúc trong mê đỡ tiề thế thứ lọt sao cho lúc xí hở thầu cho cha tôi dạy gì thế tuần xài nó là một lá chống lá cò nó đó lấy tôi vỗ thế tuần xài nó là một lá chống lá cò thế là một cho lù lìa là một xí thả cho nó lúc trong mê đỡ xí có tôi xí vừa nó gặp bò rằng xí vừa tiề lại vừa đa sứ thì thằng nó chạy chạy nhảy chạy xí lấy gió to nhảy xí để cho chúng cho con này thấy đi trang cái là một thả thì thằng nó thả ta là một chế ô đồ tuổi gì nó chỉ tuổi gì nó cua họ phấn măng tiền chứ cho công việc thế không chở bị chơi lại chỉ tuổi gì nó thích sợ là một lòng thiên nó nè chỉ sợ sợ là một lòng là một rộng đó là một lòng chống lòng cỏ thiên thì thằng nó lấy trường thả thả là một tay lòng thả trở lên được cầu ý cỏ mỏng đà nó nè thì thằng nó mà tôi câu đi trả lấy những câu tôi nhỏ đi trả lấy những nhỏ tôi cho đi trả lấy những cho đi là thiên cái thằng nó chỉ là đã lâu cái thằng tao lãng cái tên nhau luôn đợi ta chỉ cần đặt cá một bự cái thằng nó chỉ là tí lá ta lên đỡ lại chỉ giống ba tuôn bùa giống ba hồ lử thế luôn chỉ chúng muốn năng nhau lên đỡ tao tuổi dậy gì nó tua lò nhưng chúng muốn năng thì thiên đàn năng là cô chờ chờ thế tao là ship ba tuôn bùa thế nó nữa chỉ là chọn muốn nhau bùa đỡ tua ta chỉ lúc chờ đỡ mà tiêu căn tu tha trở lại bê mòn một đầu plau mòn đỡ lại thì tuổi dậy nó chờ sát sát thế chỉ tuổi dậy nó đặt cá là một đại nhau plia trở plia căn tu chỉ là giống ba hậu ngay tê giống ba hậu đê hậu chở lo chỉ ở xa thế giống hậu chỉ tàu thì thầu mơ hậu lửa tiền lên đấy chỉ tụi gì nó thì đã khá chơi nhon cả là một đầu tụi đã lâu nó xa nó nữa thì thầu lo sao cho hậu chỉ có chỉ bỏ tụi hiện tại chúa nó là thiê chỉ chúa chúa tụi đã lâu nó đo đầu tụi nhẹ đã lâu nó bự cho hậu lửa sứ thì tụi gì nó chở lâu một xí kia thì tụi đã lâu nó ít xa chỉ tụi đã lâu nó chở tiền xa chỉ có tụi gì bự cho nó thì tụi gì nó chở lâu bự kia là tụi đã lâu đó cầu họ tụi nhẹ đã lâu nó mà bự cho tỏ xa và tụi đã lâu nó xuống tiền xa tỏ lửa thiê nó nữa trên cái chỗ bự tí thì do chị tụi tôi là tôi sẽ sát cho do luôn trên xe tụi dễ gì nó muốn sẽ sạp phê đâu để đã lâu nó thấy rồi chả vì nó khó tiền đã lâu nó mà dễ tụi tin năng dư giống cầu cần cầu thiên nhà không muốn nhau ta trả cầu trí của tôi lúc hiểu lúc chị là ta tỏ tờ xuống đi là ta tỏ o xuống đà lúc chị ta tỏ pin thua một số kế từ mà ta tỏ xin năng nhẹ nhẹ xuống đà nó nữa thì tao nói chị tôi dễ gì nó thấy mà chị tê số tôi đã lâu nó ở xa nó còn nó là một có tôi nhẹ đã lâu nó đà thế tao nói cho tôi vậy gì nó mà chế tê là một phử chế ô nhưng một trâu tụi nhà đã lâu nó sát tê là một phử tụi nhà đã lâu nó tên dây bố tê hồi châu nó là một đà thế chỉ tụi nhà đã lâu nó có xa thì nhớ đi trả cho tụi đã lâu thế hay là tụi chỉ sư nó nè thế tụi vậy gì nó chở một phử chế yên xa tê tụi mình ngay mà cú lù xó xó xưng đà thế tụi nhà đã lâu nó làm chế nhớ tụi lúc chơi lúc nhông tao lấy chú mua tao mua tên nhà trì xuống là trì mê tên nhà trì ở đời về nền nhớ tổ ca lì thế hiện tại đi thầy tiêm bỏ trong suốt chế tê là một thầu tư chế nhưng bỏ thùng đỡ thì nhưng lại thùng đỡ đi thiên nữa nữa thì thằng nó chế tuổi gì nó chẳng chế tê là một plu chế ô chế kia tê plu kia đã lúc hồi châu là một son tôi đâu bị chân dâu chế
tôi tao tê tôi mi cú lu sổ sổ đâu nở ta ta sẽ chế kia tê lo mô phư kia tao sổ lu nhà plam mò sổ lu nhà bơ sổ chế nhưng đu lu xứng đà nó đơ nhưng chứ mô cháy cho plo nhưng chứ mô cháy giả đá chứ tao sổ lên ta họ nhớ lên tôi dễ gì nó ở tôi giữa tôi đã lâu tôi mùa nó mà tôi đã lâu tôi mùa nó mà cô dễ tôi thằng tôi to plo thia nhưng mô mô plo bơ nó tao cân cầu lên nó đơ bây giờ rồi nó tôi dễ gì nó là một có tôi bao nhiêu nó lấy có tôi đã lâu nó ôi cha yo sợ thiệt ôi cha yo rong ta mồ li nó để chú mới thấy giờ đã chi nhớ đến lúc lắm mò là lúc bơi nơi li yo đu lu họ cú lu họ sợ sợ lên đầu sư thì tao nói cho tôi vậy gì nó chỗ mò plu plu mù mù lò lòn ta nữa chỉ nhớ lên đầu tôi nhận đã lâu rồi nhưng nó thì em mới sát tiền đó là một plu lên đầu ta chỉ nhận chỉ sử dụng chiếc chia thiệt thì có lọ plu lên đầu là cũng chỉ xả li cha cũng chỉ tao lo hai tiền yo có sát tiền đó thì mới sát tiền đó tua plu là một số giờ lần từ li thế ta tao phơi lên đó là chỉ những bao thì tụt sĩ sứ chỉ những chế độ nửa phơi thiệt thì tao khó nhất rồi để tới tới trung bảy tới nhau khó trung khó chạy tới nhau khó trung tới nhau chế đỡ là lấy bọn tao chỉ những bự bự ta tới nhau đỡ chỉ những shit thả cái yon ti yon hai lùi chỉ thôi tới sẵn đồ yon nói chỉ yon sáp phê thiệt thì tụi đã lòng nó chỉ đi cá lìa lì thiệt trên nửa xuồng nửa thiên đàng nó nữa thì tao nói chỉ tụi gì nó chỗ mất tụi đã lòng nó xuồng xuồng ta lên đó luôn chỉ tụi nhà đã lòng nó lấy những chỉ bao đã chỉ những chỉ bao cho thì tụi gì lì thiệt thì tôi nghĩ nó là mà lúc xem mà ô về lúc xem mà đầu lon đầu dầu đầu tiền đã lâu nó sơn đà sao thì chạy tiền đã lâu nó chạy vô trong ta bảo lì bảo lì chạy vô khả tam bảo thiết chạy xuống tàu chạy vô đâu vô nhau chỉ tàu lì ý chú mất thấy giả đã chia chú mất thấy sau bao nhiêu tuần đã lên gì yon đó nữa nhiệt gì mà chơi trong hàng lên ta đó nữa chỉ nhất trong hoàn đã là bùi mòn đã căn đồ là một chế là trở là một hoàng ngay nó chẳng ba chống ba cò nhất trong nông đã chiếu ô tô tôi vậy gì nó chỉ chỉ khá xe hậu đi hậu chở đi luôn nhưng sao chở sao tôi nhận đã lâu nó sao chở sao tôi nhận đã lâu nó lúc mình chế đang chu là một đầu từ tàu là một số ấy nó tên miếng ngay cú cú lên đầu sư chế tụ đấy vậy gì nó chế lúc xe chế nhận đầu lon đầu giàu sư nhưng hôm đấy chỉ lấy chở mất trong mất cọ ô tô chúa tàn thọ thay trở đi bê mong chỉ lấy chở ba là một chế đang nó nữa chế lúc xe lớn ba là một chế đấy chế lấy chở lo sao tôi đấy tụ đê chế tụ đê nó mà nghe tụ đê từ chế sĩ chỉ lên đầu cầu chầu thế sư thế tổng nói chỉ lấy lo xong đâu chỉ lấy chở lo hai tiệc có không để không chở thế chỉ lấy lo một sọ trong đầu lúc xưa đó mà tí nhập lo mong một đầu chim mong giải trọn tu đầu lợn nó thế thôi lo không đã trên đó chỉ là một mất tới to chỉ là một đầu phù bể lợn sọ nó lợn sư thế chúa thay trả lấy ít nhất số mong đầu sư chỉ sau đầu bể lợn chỉ lấy lo một nó sù nhất đầu tụ đen đầu thế tổng nói chỉ tụ tư lo xong đó lo sáng thì chỉ lo sáng chỉ nhờ lo gió nhờ tên nhờ tờ thế tổng nói chỉ tụ đã lo nó lên trên sọ sự thiết là giàu đi trả thiết nó chỉ lấy tới chín đang chống bộ liên đới tới nhà tên chúa nhập luôn đới chơi tôi nhận đã lâu nó chơi là sao chơi chơi lấy giàu long tia thành cầu tôi bị đua chơi trở cử cái lũ nhà đệ lũ nhà bản đền đỡ muốn nhập kho xin đua lên đỡ cầu châu thiên đà chơi chơi nó đây cho chúa là một số tên nhập bó tài nó đây cho chúa là một số tên nhập lát lâu tên nhập nhịp buôn ở thiên đà họ nhắc lên đỡ tôi nhà tên chúa là những một số tí giảng cầu thiết thế tổng nói chơi chín đang tôi tư nhân số tên số tây nhân số mua tôi nhà đã đây lấy trả lấy đáp bơi lưu thiên đà nó nữa thì lấy trở đã đây cho chúa ta lên đây chơi chơi là thổ món nó thế thổ là thổ món nó nó chơi nhất lên đầu pila nó mà này từ là thổ dấu thổ mỏ là một có thể nhọc cái này cho là một đùa đâu sẽ đỡ nó thế thế thổ nó chơi tu pila nó trở là một đùa là tuổi gì nó trở là một đùa tên nó nữa thì nhất lên đầu tôi nhận đã lâu nó chơi này trở là một dấu ấn đây tôi đợi chơi tu nhận đã lâu nó chơi này xót sự tha thế là cho này chỉ nhọc cái chẳng phải là thế thế nên trở là một dấu tôi đợi chơi dấu tí từ mình bắt tay được bầu thiên đà là dấu tôi đợi phải chủ mỏ đợi thế tổng nói chứ ô mỗi trận nhầm lông cho là một bữa ta trong đấy chỉ cho tôi mỏ chỉ đã lâu là một rổ chỉ lớn nó mỏ chỉ ô chọn chỉ lấy một thằng cháu lần đầu tụ bỏ thế lẩu ly trà thế rổ là chỉ hai thế chỉ kia thế lẩu ly trà nó nữa họ nhớ lên đời tôi dễ gì nó chỉ dễ tôi đang chỉ bao chạy thiên tham mà lại tao sủa lên đời lợi chế để dân ta mang chia thế ta mang sau ta hai thế sẽ tôi đã lâu nó nếu họ bỏ rổ ly trà bỏ sợ lên đời tôi ở đã lâu nó tụ mỏ tôi dễ gì nó dùa ly thiên nó nữa thì yo nói điểm mỏ sẽ là yên chia yo nói đèn cay sẽ là yên chia liên đài yên khẩu yên ô tám mùa mà yên chia tà li tôi đã lâu nó sư giờ đã lâu nó là yên rổ thiết chỉ yên xác có tờ sư chỉ yên bỏ liên bắt tay để đâu bầu họ tay đằng trong đời thiên đà bỏ tên nhập bơm mà yên đâu bầu trong đời sư chỉ ô ô đâu tuổi gì gì nó chỉ mua sữa cần cầu đi luôn thế thầu nó chỉ lấy chỗ mới chỉ yên mỏ để nó cho chó tàn thôi chỉ lấy thêm mẫu kế sinh để cho các lọ trong bộ bể chế nó ta nó nữa chỉ lúc xưa là sao cho bể nó chỉ tiếp trọng tồn tại lời thiên đà thế tổ nói cho nhà chị hữu chế nó là giống bài trời mình ruột tỏ thiê yếu tấm bà tỏ hòa tiền tên nhà mấy công nhà chị lấy tên nhà phi la tu cháu phà lâu chờ tê thiê nó nè cái lời chồng bà tới nhà plua tỏ cho lo cho chị ô lời chờ lo hầu thế lô chờ lo tiền mấy công thế lô
เดี๋ยวเขาจะตัวยี่น้องยี่จะชอบเข้าไปเจอเทียนนั่นน่ะแต่เดี๋ยวตัวยี่น้องเนี่ยไม่รู้หอเพี้ยเทียนเนี่ยไม่รู้ชื่อยี่สาดังตัวยี่ด้านลงนั่นแหละเดี๋ยวว่าสู้เขาเจอแต่ยอดเจนี่เขาชีเต่าเขาอินยอเขาเลยยิ่งตัวเทียนแต่ต้องแต่ยอดเส้นตาเดี๋ยวเจอเตี๋ยเจ้าให้เตี๋ยตัวยี่น้องเขาเท่าลีเลยเจ้าเขาเชื่อเตี๋ยจ้าครัวเจ้าตัวยี่น้องปืนเต่าตีนั่นน่ะเอาตัวหมัวแล้วตัวหมัวย่าเตี๋ยตัวหมัวเอาตัวยี่น้องเขาเกาเลยเจ้าตัวหมัวนี่ชีกัดตัวยี่น้องมือปืนเทียที่กะเลียตัวยี่น้องเนื้อปืนนึงต้องหนาเจนเอาไว้ต้องขอตัวยี่น้องมาเนี่ยย้อนตัวโป๊ะไปเขาจ่อเลยเขาเนี่ยเนี่ยตัวด้านลงน้ำมาเลยย้อนตัวหนักก้าจ่อเลยนั่นน่ะแต่เชื่อแล้วลูกจ่อน้ำมาก็ยี่ลูกจ่อแล้วล็อกกันเกาเลยหลานย้อนคงเย่คงจ่อซื้อได้ใช่ไหมยังไม่ย้อนคงหาจ่อยังเก๋เนี่ยตัวเขาเปล่าจ่อเขาเทียที่มุท่าจะเลี้ยจีตัวนาทีจะมามุตัวผู้ไปเขาจ่อเลยอ๋อตัวมุท่าลูกหาจ่อแต่ไม่ยังตัวจีตัวนาทีมาลาตัวหนักลูกก้าจ่อเลยนั่นน่ะย้อนตัวมันแต่เจตัวหมอนแต่ละย้อนปืนตัวเขาย้อนป้าตัวเนี่ยอายุป้าเนี่ยตายอย่างจีเลยป้าเนี่ยเทศจีตู้เต้นยกของเนื้อเทียป้าเตี๋ยเต้ควานเนื้อเทตัวใหญ่โว้เลยตัวใหญ่ยี่น้องเขาโค้เทจีเทตัวใหญ่ยี่น้องปืนเนี่ยโจตัวด้านลงนั่นเลยเจเทียนั่นน่ะเทเลยจุดเขาตัวเชิดตีจ้าควานเจตัวใหญ่ยี่น้องจุดปืนเราตีจะมองได้เจเลยจุดปืนปืนเจนจุดป้อเดียวชมมองเลยถอนเต๋อมันทั้งตีนเจต้าตัวใหญ่ยี่น้องจีเราซอเจเต้นทั้งตีเราเจต้าเขาจะปืนลีจ่าเลยยังปืนจะวักกาลีจ่าเลยยังอัวเลยนั่นน่ะจะถอนเต๋อมันก็ยังกว่าเท่าจีเท่าจ่าเลยเนื้อเป้มองได้เต็มตาลุเชียนเนื้อเจ้าตัวยี่น้าที่เต่าดีดีจีตาจอเจ้าตัวยี่น้าที่เลี้ยเต่ามุจอจีนั่นน่ะเจ้าตัวยี่น้าเต่าเรามุจอจีตาเรามุเจโอตัวยี่น้าเรามุเชียเจ้าตัวหมอนเลยยังปืนเต่าเนี่ยตัวยี่น้าอีชาตัวเนี่ยจ้าเนี่ยเทนดาได้ตัวหมอนเอามาอย่างว่าหรืออีหมอนเนี่ยเจยังเชื่อชาเทียนกังกูยังจีนน้อยเลยเทนดาตัวตื่นเลยยังปืนจอจอเนี่ยย้อนเนี่ยดึงเจหอยจันยัดเอาเจหอยจอเจยังเขาได้เขาจะยิ้มหัวว่ามุเชียตาลีเหลือเทียเจ้าตัวนั้นจะช่วยเจ้าตัวเด็กตัวจะยังปวดเชยจะยังปืนจอยจอดตายังชีมันตื่นนอนเลยนั่นน่ะเจ้าตัวใหญ่ยิ่งนั่นจะเรียกว่าหมายานเดินมุดโตตัวด้านลงกับซาตัวด้านลงน้ำมันกับลุยเนี่ยซาเนี่ยตัวเด็กก็เติร์จากขวบเกิดที่ซื้อจะยังชีมัวต้องไปยังชีมัวแล้วจะยกเกลือเทียนตาเขาต้องลอยจวนลู่ตัวเด็กเทียนนั่นน่ะเจ้าตัวยิ่งนั่นจะเรียกว่าหมายการมันซาตัวเขาจะใช้จะโอ้ตัวด้านลงเนี่ยที่ตัวเขาเกาเจอเจตัวด้านลงเนี่ยจะยังปืนจะยังเจอวัวตัวพุทธิพรจ้าเอาแต่ด้านลงในเจนี่ปืนนี้คอตัวปืนต่อต้องซาในเจนี่ปืนเต้ตัวเมย์ช่อช่อเส้นตาเจ้าตัวน้อยเจ้าตัวใหญ่ยี่น่าจะเลี้ยมมาเราไม่เจนี่ด้านลงในยี่จะจ่อจอดเที่ยงหอมเจอเที่ยงก็เกาเจอเที่ยงชิ้นยักษ์นั้นตื่นเที่ยงนั่นน่ะเจ้าตัวใหญ่ยี่จีมมาเราสั่นได้เจมมาเจแต่เราไม่สัวเจแต่ด้านลงนั้นเจนี่ยังนอนเที่ยงแต่ชิ้นนี้สาดยังหนึ่งตัวจีเที่ยงสิโลลิจ่าเจนี่ชิ้นยักษ์จ้าสาดจีเจ้าตัวใหญ่ยี่น่าจะเลี้ยงเจรอตัวช้าโฉดเจที่มันตัวใหญ่ด้านลงนั้นจอเกนท่าเจกูเจตัวยี่นั่นจริงมั้ยใหญ่ด้านลงนั้นจืดตัวสูงซ่าเส้นทางนั่นน่ะที่มันใหญ่ด้านลงนั้นจืดเจมันใหญ่ด้านลงชนชัวตัวสูงเจจืดซ่าเปลือยปลอซ่าเพิ่มพงตัวเส้นทางที่ตรงนั้นเจตัวใหญ่ยี่นั่นจะโตเชี่ยวหูหรือนี่นั่นจะตัดต่อจนตรงตัวอาหายเส้นทางนั่นเลยจะลุยจานเดือดหล่อเลยมั้งชอที่ถ้าชิมาลุยจานมาจะลุยจานจัวเลยจะเจจะเนี่ยช่องจะลงมือปัวเจมันจัวจะลงมือจัวจะลงมือปัวตัวหูซื้อนั่นน่ะเจ้าสารุเนี่ยจ้ามันดอกอีกใกล้เทนดาเจ้าถงน้อยเจ้าตัวเนี่ยด้านลงเดือดสาเทจ่ายตัวด้านลงเทียโอ้ใจสีจอดเทโอ้จังตามพอจึงใช้จ่ายมันทั้งน้อยนั่นเจ้าตัวเนี่ยด้านลงเดือดจังมันตัวเนี่ยน้อยใหญ่ยี่น้อยเด็ดเด็ดก่อนมันหมากก็ใช้สีจอดเลยเนอะเจ้าถงน้อยเจ้าสารุเนี่ยจ้าเนาะยิ่งจอดใกล้จงเทียยิ่งสารุเนี่ยจ้าเนาะเรายิ่งนั่งจอดใกล้ใกล้ใกล้เทเจ้าถงน้อยเจ้าเนี่ยด้านลงเดือดจังน้อยนั่นเจ้าน้อยเจ้าด้านลงเดือดจังน้อยเนี่ยจ้าเนาะยังเกี่ยด้านลงเดือดจังสาเทอ้าอย่าลืมตื่นจ้าละเราหมดเดียจ้าเลยเหนือเทียยังตอนนั้นตัวด้านลงนั่นที่เรียกมาหมามลงจีนี้จีนดีเทียเนาะนี่น้อยชิ้นหนึ่งลงจะย่องเชียงตื่นซื้อน่ะนะจีนี้จีนดีเลยจีนหนึ่งลงจะย่องเจ้าอุลิจายังน้อมมาดอมริมริมล้อมล้อมเดือดจ้าเหนือตัวด่าหอยชิ้นย้อนจ่อหอยสันดอกกิ๊กใกล้ซึ่งด่าแต่ตอนนั้นจีนที่มาหมาเจ้าเตะโซโยตบตีว่าฉันหนึ่งตัวพ่อเนี่ยปืนเดือดชิบปอนน่ะนะโซโยท่าจ่ายเงินเดือดอุลิจายชิบปอนหนึ่งพ่อเนี่ยลีเนี่ยที่โซโยเนี่ยตัวเนี่ยเตะจ้านะฮะโอ้จะปล่อยตัวพ่อเนี่ยปืนโดนดาถอนออกมาจนจนดูซื้อแล้วเราเจ๊จะจนนุ่นตีจุดปล่อยเกตตื่นลีนั่นล่ะเจ๊สวยยอดดาเจ๊จุดปล่อยเจ๊ถอนน้าตัวได้เล่าน้าสวยยอดเราไม่เจ๊ตัวยี่น้าน้าตายเดียโอ้ยน้าตัวได้เล่าน้าสวยเราไม่รู้จะสวยตัวยี่น้าน่ะเลยเจ๊ตัวยี่น้าจิลิทอลล์เจ๊จิลิเสือจังเดอร์เจ๊จิลิเสือจังกี้เสือจ้าเจ๊มั่วเจ๊เทียนเราวิวิวฟงเดอร์ตัดต้นเราจงดาก็เล่นได้ชอบตองดาแต่ชิคุจิมัวจอมมองเทจเนี่ยตอนเราต้องไปชั้นเราเจริญเราเจริญกูบอกเช่านั่นเราตอนเราเจริญจะนั่งปืนตอนเราเทียนน่ะเนอะไอตัวใหญ่ยี่น่าจะเลี้ยจ้อยยาเราหมดเดาตอนเราเจริญตอนเราเจริญโอ้ตัวด้านเราเนี่ยที่เราหมดเลิกการตอนเราเจริญที่เราหมดตัวใหญ่ยี่นอนเตะตอนเราเนอะ
Thì tổng mất tuổi gì anh đây tao chứ tuổi gì nó chỉ lăng lên ta tuổi gì nó hay tuổi gì nó chỉ tao uo lên ta tuổi gì nó chúa sợ thì ra thì lo một cho gì nó lo một đỡ lo nên to lên đỡ sư ôi lý giả tôi đã lo nó chỗ món đầy theo chỗ hai lên đỡ thiệt thì tôi đã lo nó chỉ tao xuyên lên ta tôi đã lo nó thì tuổi gì nó đo nên tôi bao nhiêu đâu nhật gì là món nên tôi bao nhiêu đó đắng ta lên đỡ sư thì nhưng nó lúc ra họ mà nhưng đó thế nhưng cho đã chỉ mà thấy sợ là một số chứ nó kia kia họ ra họ là một lần ta thì tao nói chỉ lấy thế thì ô giờ cái hành lý có là chỉ bỏ tệ thế nó tệ tạm mọi người nói chúng mình được bao thì cho các bạn nhảy sợ thế cho nhảy đã lâu nó sợ là sẽ bỏ một trăm nghìn đợi giờ mua là mà lấy thả thì thế cho tụi đã lâu nó sợ là sợ nó nữa thì đã lâu nó là quay thì ô nhưng mua ta nhưng nói tôi là mù cho tụi đã lâu nó chỉ mới tụi đã lâu nó để ông bố lấy ông nhật gì na nhưng đâu nhật gì đây này cũng chỉ xả thì trả cho trả nên sáng đầu này cũng xả thì trả nên tôi chỉ thế sự thì này cũng chia đâu ua là thế đó nè thì tổng nó chế ô tụ đã lâu nó chế tệ một số này tụ bao nhiêu chế tệ mình bao tài lấy nhưng liền bảo thế chế nên chỉ sửa hàng đa thế giờ thì tụi vậy nó sai chỉ tàu tụi vậy nó mất được tụ bao nhiêu ở đây ông bố là sư thế nên chỉ tàu sửa chế tổng nó chả nhiều cho chỉ là riêng chẳng phải bao lâu cho hậu thế chế lấy thế tàu mất tụi vậy nó tệ nó đó mất tụi vậy nó tệ tàu chế thế thì ô giờ vì đi chào cho tụi vậy nó không muốn sửa sao nên đã cho tụi đã lâu nó bây giờ ta nản đây này gỡ bây giờ cũng câu cũng đâu đi chào ở đây chào muốn sửa nên nó thế thế thứ món đông là một chế tuổi gì nó thích kia nó nè thích kia thì ô tuổi gì nó mà nếu chỉ tàu bốt rồi đã lâu nó li tới xí mà vì nó khó nên nhớ nó tụm tôi đã lâu nó tụm mổ lên nên nhớ tụm bao nhiêu đó mà vậy tụm năng tụm to bao thì tụm năng bao bao nó tàu cân cầu li mà nếu có tàu này đã lâu nó thích thân mò thật là mò trong đỡ mà tụm đã lâu nó ít chế mà cứ cú thiên này lúc chế mà nhưng chỉ một thấy giả đã chi nhất tụm năng lúc bao li thì nó thích xả xì thế xả bao hay thì nhất lên đại cho bao nhiêu nó chẳng mất thế tôi dùng lên đỡ thiết nên xã sử sẽ dùng đi trả sứ nên thế tao vừa kể lên đỡ lợi ta sử trận nó lên đỡ lợi lo còn chẳng năng cho cha cho nhà cho thi hơi giả gì đâu nữa anh sẽ tôi dặn đi trả lời mà lấy kho thiê nó nữa thì tôi yên nó tao lần thế tao khí bộ chạy giả nó thật là mất tôi yên nó là một thế là nông là một gì tôi yên nó tao khiến giả khan nó cho lợi thiê thì tao nói cho lấy thế gì xưa thì giờ tôi yên là tí tao nông lên đỡ thiê nữa lên đỡ lợi anh sẽ tôi đã lâu nó bỏ xu xưa nhà khẩu và đánh ý dâu lên đỡ sứ thì xã thì vừa tao giả tao gì đâu thế là cũng giả gì đâu thì thằng ta chỉ lấy giá nhẹ cho dễ thích dễ chỉ để cho dùng lên đỡ lợi chế sẽ cái lên đỡ tôi đã lâu lợi chế năng sẽ là hai lý trả sư nữa đó thì thế dễ chỉ sửa để cho lên đỡ lợi chế chứ mất tôi dễ gì nằm lùa ta trả lên đỡ chi cho thiên đàn nữa đó thì muốn lùa lên đỡ chi cho đỡ chế tôi mình bùa à hù bì thế tôi mình bùa lấy tên nhớ kế kìa dỗ tên nâng tên trả tên khó mua khó tên nâng tên trả chỉ nhớ ta thọ đầu chi cho hậu đàn nữa đó thì thằng ta chỉ tôi dễ gì nó liên bỏ dùng tí xin đà ta xin nhắc lên đã tu mùa mà chỉ bỏ xong lên ta tu lấy tu yên tu bỏ nhẹ trên này hai tiền nếu chỉ vua lên lần ta tu yên nó kia thôi lên lại chơi chỉ cho nó chơi tu yên nó được khứ được thể được sư ta chỉ lấy chùa là mua blua có mua măng lên đời sư anh nhắc lên đã bỏ nhẹ chơi có tu yên nó mạnh thì tao tỏ cá lên chịu lý trả nó nè cho tao nói chỉ là mới thả lên đời chỉ là cũng mới suy kho là một lên đời cho tao suy kho ta lên đời tu yên nó có tao là thì tu yên nó thể chỉ cho tao là cho nên cho anh đời cái gọi là đặc sĩ lưu lý cũ thế nhớ kế phe kế kia ở bên chỗ một cái ta ấy toàn đây nó một chỉ yếu bảo ổn định chia để cho được chia rồi đặt cái lũ cho học cũng dễ sư nữa nè thì thôi là còn đâu mà lá ta lên đấy chứ ô tụi mọi nó chỉ sâu xia là tụi vậy gì nó tụi bọn nhẹ chỉ sâu xia luôn vậy thì tụi gì nó vậy tụi năng liền tụi mua bản sự ở tao lên đấy tụi nô là tụi nhẹ đã lâu đó là tụi mua bản sự lên đấy tụi nhá lại chơi nếu chỉ hú xia luôn năng ra tụi vậy gì nó lên lợi thiệt thì tao nói chơi chuẩn bị qua chơi xí mua cái chó nhỏ chơi xí mua cái chuột chuột là sao nó luôn năng nó chỉ cho chỉ xả xí lu chỉ cho mất tuổi gì non trâu là thiên nữa nè chỉ tao cá thằng mất tuổi gì non trâu ta chỉ ô chẳng nên cho trả chỉ sau xia chỉ thì mất là tụi mọ non trâu là thế chỉ là tụi mọ nó chỉ bỏ sang chỉ sau xia yếu tuổi gì nó là chỉ còn nhớ lên là chỉ cho nhẹ là chỉ còn tuổi gì nó thể đa nữa nè mà nhớ lên là chỉ cho nhẹ đó mà tuổi gì nó thì thể bé cho đây là thiên đó chỉ cho nên là ở cho chỉ tuổi gì nó thì tao tuổi mình gì đâu thì chẳng nên cho trả nợ chỉ thằng gì tao cho nên cho trả nợ ta chỉ ô nhưng mà trong lúc mà xin chú cần cầu đi nên đừng đợi chờ nâng cho cha và tụi đã lâu nó lợi to nó là những chú tụi dễ gì nó cần cầu họ nhất định đợi tụi dễ gì nó là lỡ mất đường lo bấn tiền nhân đợi chờ những chú chờ nâng cho cha nó cần cầu mua nó mua hậu nhất đầu dưa hậu rõ sẽ chế nhưng chuyện xã sai sĩ chúa nhưng chuyện xã sĩ kia lên ta thì một giờ kể từ một liều một tế từ là một sĩ bỏ nhưng chuyện xã sĩ hù lên đó đó thì lời chờ nhất nhỏ họ là một tông đầu xương tỏ ca chế thầu nói chờ tụi đã lâu nó thế liệt sẽ chỉ xia cho tụi đã lâu nó tụi bao nhiêu thế là trên năng là tàu khía tàu tế chờ là một nhóm tàu dẫn trong dưới dây dưới rò lợi thiết thế là chỉ đi trên cho là tàu dễ gì nó nhóm tàu lúc tế chờ đợi thế là cũng cho là tàu mùa nó là một đây khá ba sĩ tàu tỏ khá là tàu mùa nó cũng một giờ xí muốn năng lợi
thế nhớ lên đầu tôi vậy gì nó là chỉ lấy chỉ bỏ cho thì sợ là mới tôi muốn đâu ta thế là ông lớn nhẹ ta lên đầu nó bỏ vừa bỏ nhẹ nó bỏ mất năng tạo tổng đây là trả lời thiên đó nè thế thì lý do nó là cũng muốn tôi đấy tôi xin giàu muốn tôi thế sư thì cuối giờ giờ lũ lũ thế sư thì cũng muốn thả mình chỉ lo cho chơi lên nó thế nhớ lên đầu tôi xin giàu nó muốn tôi là chúng muốn thả tôi xin lên nó thế sư thì cũng muốn thả lo cho chơi lên nó bên mà lý xin chi nhau trong lời cho chia tổng đây nè yếu cho tổng đây này trộm lòng số lòng số tù nên củng cố là sơ sơ đầu cân là lầu chủ phẫn là lầu trong cân nên sẽ đợi chuẩn trí đó cho kiến nó khá nhân trong thế sư với mà lý sinh chi đuổi sẽ đợi nhau trong